Siapa kita sebelum agama-agama besar datang? Apa yang dipercayai nenek moyang kita? Kenapa kita melupakannya begitu saja? Di kampung, di gunung, di kota, mereka mulai menggali lagi cerita lama, merekam kembali mantra-mantra yang hampir hilang. Agama leluhur Nusantara, kepercayaan yang bertahan dalam bayang-bayang. Sebelum kita kenal lonceng gereja, sebelum suara beduk menggema dari menara masjid, sebelum kitab suci datang dari negeri yang jauh, leluhur kita sudah percaya pada sesuatu, tapi bukan Tuhan dari buku. Mereka mengenal Tuhan dari petir. Mereka mengenal Tuhan dari angin, dari hujan yang turun, dan dari pohon yang tumbuh. Agama bukan tentang surga dan neraka, tapi tentang bagaimana kita hidup sejalan dengan alam. Di banyak tempat di Nusantara ada kepercayaan yang nggak pernah ditulis di buku pelajaran. Nggak ada nama besar, nggak punya pemuka agama bergelar, tapi ia hidup dalam diam, dalam tradisi, dan di dalam hati. Suku Baduy menyebutnya Pikukuh, orang Toraja menyebutnya Aluk Todolo. Di Kalimantan ada Kaharingan, di Nias ada Panawolo. Di Papua, hampir tiap suku punya keyakinan sendiri. Beda-beda nama, beda-beda cara. Tapi semuanya punya satu pesan, yaitu hidup harus seimbang. Buat mereka kematian bukan akhir, mati adalah pulang. Kembali ke asal, ke roh leluhur. Ketika itu perpisahan dengan orang yang meninggal bukan ditangisi dalam diam, tapi dirayakan dalam upacara besar. Kerbau dikorbankan bukan untuk kekejaman, tapi sebagai bekal untuk roh. Tengkorak leluhur disimpan bukan untuk menakut-nakuti, tapi sebagai lambang penghormatan. Tarian, nyanyian, lukisan tubuh, semua bukan sekedar seni. Itu adalah doa yang bergerak. Kalau sekarang kita nanya ke Google, leluhur kita dulu nanya ke kabut, ke arah angin, ke mimpi. Dukun bukan pesulap, tetua adat bukan orang sakti. Mereka itu arsip hidup, pustaka berjalan. Mereka tahu kapan harus menanam, kapan harus diam, kapan harus minta maaf ke alam. Karena bagi mereka, melawan alam adalah bentuk yang paling sombong dari manusia. Tapi dunia berubah, dan sejarah tidak selalu adil. Ketika para penjajah datang, agama leluhur mulai dianggap sesat, dibilang penyembah berhala, dianggap terbelakang. Upacara dilarang, bahasa-bahasa ritual menghilang, dukun dibungkam, roh-roh leluhur dipaksa diam. Keyakinan yang dulu meriah perlahan masuk ke bayang-bayang. Sekarang sebagian masih bertahan, tapi banyak yang sudah berubah bentuk. Ada yang dilebur ke dalam agama resmi, ada yang hanya dipentaskan saat acara wisata. Dulu ini adalah bagian dari hidup, sekarang jadi atraksi. Tapi di balik custom, di balik tarian, masih ada roh yang belum padam. Sekarang anak-anak muda mulai bangkit. Mereka mulai bertanya, siapa kita sebelum agama-agama besar datang? Apa yang dipercayai nenek moyang kita? Kenapa kita melupakannya begitu saja? Di kampung, di gunung, di kota, mereka mulai menggali lagi cerita lama, merekam kembali mantra-mantra yang hampir hilang, menulis ulang kisah yang dulu ditutup. Mereka sadar agama nggak harus datang dari luar untuk jadi suci. Kadang yang paling suci justru tumbuh dari tanah tempat kita dilahirkan. Agama leluhur bukan soal menyembah sosok tinggi di langit, tapi soal menghormati. Menghormati sungai, menghormati pohon, menghormati roh. Nggak ada janji surga berisi emas, nggak ada ancaman api neraka. Yang ada cuma satu tujuan, hidup yang selaras dengan semesta. Kalau sungai banjir, kita salah langkah. Kalau panen gagal, mungkin kita terlalu rakus. Kalau sakit datang, bisa jadi ada roh yang kecewa. Agama leluhur Nusantara mungkin nggak ditulis di buku sejarah, nggak dihitung di statistik negara, nggak dibahas di debat antar agama, tapi ia tetap hidup. Dalam napas hutan, dalam bisi angin, dalam langkah-langkah sunyi di malam hari, dalam upacara kecil yang masih digelar secara diam-diam. Ia bertahan karena tidak semua kebenaran
tumbuh dari sorotan terang. Dan mungkin suatu hari nanti, ketika dunia semakin sibuk mencari Tuhan di tempat yang jauh, kita bakal terkejut. Karena ternyata Tuhan sudah lama menunggu. Di balik pohon tua, di tepi sungai kecil, di hati yang tidak pernah benar-benar melupakan.